Acha sathi, apni YouTube channel khuli kena ek din, ini 1 ghonta, 2 ghonta, etu majo te apni laga subscriber, ini long video bi upload kura nai, short video hala din te moi dikha toh 30, 40 uthise. Toh ajikali toh YouTube te manu earning bi bishi bhal ase, aro charity video etu banai kena manu ke modot kura, tate para help bishi pai. Aro main main important sob YouTube te information de. Toh apni subscribe iman bhal ahi ase, aro 1 mohina, 2 mohina running kura piche te toh subscribe aro view toh kiman bi bhal ahibo, moi hisab toh. Toh apni iman subscribe uthise aro view bi paise aro apni laga support followers iman ase, toh apni kile YouTube etu YouTube banabole aro video banabole alchi ase, moi apni sai kena bishi confuse kuri ase. Oh, toh ami bi, hoi, khula toh 1 mohina, nai, nai, 30, 40 days hobo na. Enika khuli kena rakha time te ami laga phone alop bia hoise. Etu para 1 mohina nishina phone bia hoi kena eku social media te ahai aha nai. Aro etu piche te toh aro toh last week te phone he ami laga hath pahunchise. Aro toh hoi, ami 2 week enika nishina use kuri thakise hoile bi, subscriber bi ini 30, 40 nishina toh ahi thakise. Aro manu comment bi olop bhal dise hoile bi ami phone bia hoi kena aro eku use kura nahoise. Etu para apuna khan etia toh ami bi para tak toh use kuribo. Aro ki kobo, apuna khan khushi laga bi anibo bi pare, hangsi bole bi anibo pare, aro kiba kibi khapar ini ki ki ini Tuensang district te ki ki ini khapar laga bi anibo pare. Hoile bi apuna khan khushi para sabi, aro poila moi age khula time te support nishina support kuri thakibi. Kile mane video toh upload kuribole try kuri thakibo. Etu para parise koile morom para sai dibi aro subscribe kuri kena rakha toh eku nai, hoile bi aro kuno manu notun saise koile subscribe kuribole napahoribi. Para tak ama khan sob manu mota paji kurai bhal ase no, etu para ami. Toh moi bi pura etu laga channel te etu ahibole time pa aro apni para etu ami ke etu invite kura toh moi bi bishi khushi pai ase apni ke. Etu brother laga channel te kiman para aji tak te etu support kuri ahi ase, bishi khushi pai ase. Aro kunuba video he sai kena subscribe kuribole pahori kena thakile subscribe kuri dibi. Aro ama khan ekta bosti te thaki ase. Etu para already apni khan para ami laga channel toh jani thakibo. Etu para ami laga channel te na aha toh yate ahibo, Tuensang district te aro Longkhim area te ki log kuri ase, important khan update toh etu channel te ahi thakibo. Etu para tai laga channel te apni khan para video ena sai dibi, morom para subscribe kuri dibi. Aro tai toh na bishi jokes laga, funny laga, enika bi apni khan hasa laga time time te ani thakibo. Etu para comments bi bhal bhal dibi, aro like kuribole napahoribi, aro ekjon para ekjon ke support kura toh bishi Isor para bi khushi pabo. Etu para aji para loi kena etu channel te ami duijon time time te ahi thakibo. Etu para para tak brother etu laga channel te support kuri dibi de koa tu apni khan ke janai di ase. To sathi khan, aji karne video tu tate stop kuribo. To koa nishina mota kuri thakibi. Aro next time te bi aro ahibole ase. To pura mota kuri thakibi. Thank you. Bye.